Okay. Your dad died na Meiyo. Yeah, actually na Meiyo, but mzee ula melwa nite amuye. Still ndane ngetwe ikethwa ni wa meon. Ni bandu wenda miosa na melwa na mzee uswa mataja nenge Meiyo no. Na pamona ngali I think. Pamona ngali. Oh, Meiyo na ngali. Ni sani kana? I think ni ka Probox design. You siendo isu whether one was here nusu na when wangeleje na tondu you ayoka kuito you no kirenga mutije mzee ndo no man the ngita na tondu ene ndao ngita no man the ngita ingevundisya kunanga bambathio wa 1 and yepena Meiyo yakwa ikabisone na ilangu mina kukwemiva ningukwosia ngita yo me rhythm weka line nayo ona kabanga kitaukomboa rhythm ngenda nayo yani lakini usungu nenga na ndwa isatia isu epuka bizone no whether why betenusu ndia isatia why no say you pa ina na ile takwata na mzee babu na MC kuangela no kuthika bisone ni mbesa ninyo na kwandewe yani ila support no ndingwa aya ndithibu butu kathio nena atu inene about siendo sieva no isa ida nena muti still moko mathei enda nambo mutilo kaendo akona ne mondo serious ukanda siendo ino when no mwezi ozu mangriere na mzee ndi mwezi na you don't know mwadzezara kuma access ne we maybe ake yumelia akosa namba ya kwa tukanena na tondu nyendiena namba yake ama wewe tawaibete jam okay ndiese ndanda bete to yae to kalanzite tukambone na stories kila jona to anenete ne pena Meiyo iva nae na wewe waibete yone ne shwana tondu mzee wenda ngenga mzee wenda ngenga ona kembe bete slingi omono wanda isene ne bete kule nane mundozu waibetwe ne watu no nambo kwata access yake yuyu yeah kega yuni ngwata access yake yuyu ona kethwa patali tembe sianara niku kabaka mbane ningi tigo onga mele sia Meiyo yakwe talete kindu kina Meiyo sniyo ndethia kweli na nyendi na kindu ningwenda mo ndethia nene myose nukuona yes okay nikingi chao cha property yake bado inapinya wewe and access property ngi yake la ne plot ino iba mulolongo ai plot ya mulolongo plot mulolongo yuju ye they wo no sikila kana ka usingara ke plot wake na tondo usingara ndatwe aja usingara nda kwa kainge yu usingara ndatwe ithisi anasi yake ya tatu tu ya tatu atatwe ya okay atu apologize na kila kana plot no la moya atu apologize na kila kana plot atu nenga plot nye aswa ngiti sondo la manenie nye woni wotu na to anenie na akambo iye kwata palowe noni yake bande ile kwidwa free uko ka to change kwata balono no na kibande chakwa niki ikalana sio itugwe yote lo kwidwa wenda tuka change document ino si the masiro ni makuna wedio ko ne ki plot balade ukane shito tukadi but yo kaedwa ni wetu ana konye binde sina kwata ni high school ya form 3 na inyako kaetwa inyako kaetwa niona tuambio tilana wetu paina communication nako na mzee na mbodhe ya musi kushughulika matanga manyako hapa wewe wagi matanga mathe wenda auka amanite late atondo mzee tondo kacha ndai na simu kumreach out ya bina mwakoni atebo twakoni atebo tu atwa mino chali ayo ka mwaye yo ka document bado enda anazio okay document ziande gerwara ya siana siandikitwa siro yake Benson mutuko Kisilo na ikande wabu iyonzo what
a land 100/50 na wezi balaje de sebala de odone bae de no angelete de ana with the face this no na kubwethe yoga na babe na nani kwale na shuti property mbingi ota zazi you document ile na nengwe ni mzee bado wewe nayo you on wewe ndiye na nenga properties ne mzee sister wake sister wa mzee ula mate yani nokie kama na story yesu kama nenengwe plot yesu ne yako no gyambitia ila mbiti senye no na nini tao no tapa kwetho una tumashida ojo la kwedisie sister we nyao na sister we yako ula mate yani nyela no nyoba kwetho mashida no kana munenga no kana munenga na ndambito atabye yako kama nene na ntina na nombiti se documents ya idhangu iwe dhwana kewe kara ni mwetwa kibande bado ndia munengere kibande ni wena jo kibande no kyo nenga ne tine binde no man to yuyu nikana ba kukuthi kwandika death permit nuona na net so kibande na nenga ne ndugo no sini mundu ani aminiete na yue ne wa kuaminiete na yue o andi ya gorenda hosi okay yuyu la yuna na munengienye ila to ndiye musina kulwa ne babwe mboye kila mundu no anengwe plot wake we yakwie mathangu ma plot wake weba na mrabya babwe thangwe nanyo nandi andi akulwa aise plot ithangu no wekya no atongeo mutuko mutuko ethia kwa hiyo we ndo unita ya bitanyo na tondo imutuko ndo kilaka we taje tinye ni nayo we nayo just kama no una connect no stories ya lounge na you again that day na inye yo ndethwa ata ama uguthwa ate no kibande sai ulo na next of king mzee andikite yake mzee dinda ato miwo na nziate kwati yaka saini okay bubundi yo ndiye thwanese nya na bichabu nya kila na isene na tondwe mzee wene wa umisi anenga na anda byombo iye kila mundu ni munengete yake kwata ino yaku nya na ageche kutia asikange mena sio ona ka kulya swange siana sia usingarani itatu ila wanda bise nye ninye muku pena ka jamaa ke baya na kadem kalaga yini tika dem ka sister ka sister dogo getu you kila mundu ena plot sio asikange sio ko isongente sepalasie isongente mwenye kalai mu nye ni seto niwe kakuma ndemo o asikange masiaro ni nyonge aje kila mundu ni nyake hai na asikange nyabetha umwana wa wethayo usonge wetu yuk taka meni ke kalaba kukange kameni kukuni wake baba malolongo na ndo akamanda pe ni bedhi wa mashida that's why ndendao ka reach out very fast ndendao nithio na kombo lambala bikanambo piki nyake nenda kwamba na kwanza nambo piki nyake twambo nena pai na madena macho confidential so confidential aya hapa we kiyeta angakiu ku ona kameni mwenena kameni kukutwe na ulani na Genesis na soso wake utithia ba mesiene pa na kuone ne mama ndugo na mona mayeno cho usingara hapa ingwa kibeti chake bayeno cha mozi ona nyago ona nyago ndadio ni nyazi pengwa kibeti chao usingara kila kimosi na ithu watu yesiana yake na tondo wetu mwendete
tamusia waitu au meange mai mathi ange ina mai mathikone dem ka sis kubuke mathikone jamaa wono watawo reason mama confidential kupe kindo kenda bundeni ne family ingi ne family ya nini brother yeah. Lakini yuwapo no okatatua esu ngatatua kendo la isiniki tondo une mwana wito wetu endaka memwe in case akotolo yuya kandabya imbo iye we wito twiko ndo tweliko bawathi ne ndo tutumia isito no ya na ya mzee twende okuna isito ya mzee isonge ndilea niki nile na ni wito ni mwana usingana negezo kuna wathi ne ka junior toilo kukele mungu mataja ni saa ukatukune wana kasizi kake kandabya nini kati ya ukatukune ulao ni yete YouTube channel yake no ya mzee ninyi wena kila kendo kuwezi access ne sio access Mariko ne wathibwa ku sioka school na athibwa sioka school na thwa wia pegi majali kana kweli okay you ninye na avoid ino ya ninye na avoid nige mano so kia kwa to ne ethwa na tundu twingi twa mukunanga tunaguno ne kwa chene wendia wa tuikalanga ne wa kwa accident tuikalanga mwana wake poteza mwana whether tundu tutune twingi twa mukati ya na kuongela ni watu amwetu school whether one wasomeza zikazizi kaka ile no musomeza I appreciate for that actually and you ni understandable kabisa you whether ndimu pressing niki no paene no wewe muone zaidi wewe muone na iwe wewe sioka school ne iwe no soma ne iwe wana usoma no ka goela nako ni wathi no kana atabya biado na atabya au masingo endanya kusioka school na nendo college na nalika college kuenda school ne ndo Arizona ulieka jao nika food and beverage makewa mama leo pale na pasonge rwara bono adulu manite no kwati agendo na neither Brighton na ne school high school kuno weji samu yoga no manyo balance nini nyono ne balance etebyo na weminende na ne ka muchani match ni wo mina ulote giage ngale kwezuno ne biado obiado no wa funny stories okay haya ongera biado no ndo uthuko mawe ya mozio ngale kwezu kuwa ngale kwezu no kondete gendo kesio kikaela okay I appreciate uzopa wende na harakati za shukulu wa mina shukulu iziondo umedia families ya mzee na ngimiete bantu bamona twaga babe to kwa singara musi usedwa ibai kwa singara go at the end of the day families use on this yana use on the actually the na tondo mzee my mom monde makuye tumemende ya mboi nenda kwaka kitu inaniumanga sana na mayesa kwaka kendo chikembo mama no pole na nenge ni sawa